bini mani paithak pandawo tini bongro tui manthuya tui phaichuo phaijaka ngai je mairung chubaka ngai te bongni je manthi rangrok phaichuo phaikya ngai sing bongno je mo je paithak panda bon kam kurungkai lai sak sing bongno logi nai ngai tini sini logi phaimajak phakya YTF ni sini Ratonjit Vice President Pintu Vice Chairman Monitoring Committee ni Aniruddha Rohan Kapoor ngai te sini jotona YTF solution jotona tongbayo ngai sing bongno bon saka sing bongni mo paithak pandawa sing bongno logiri nai je paisa kamke ngai te abon logibo bongni nokong je motamuti cholimaya sak je mo masing jarawo borok যদি আমতে হাই জুংজালো tong hai sing abo bong nogi logi ne ne sing tini jotona palke phaya ke bongno hakya ngai khana bongni paithak panda ngai sing hai khana bo bongro songmani bongmani bormo sai nan khanani ajaga bo sing sini YTF sikai ne jotorok phai bongno logi phainai.